Felly nes di godio dy wely bore yma a meddwl bod gwisgo fel hyn yn addas ar gyfer heddiw. Do, fel Biggles, ti'n gweld, achos mae'n mynd efo'r busnes fflio yma, tydi? Ti'n meddwl bod hwn wir yn mynd i weithio? Na di, sori, achos dwi'n briod yn barod. Na, o ddifri wan. Da ni'n gwybod os ti'n mynd i ddeud ia eto. Na, a da ni ddim yn gwybod os ti'n mynd i ddeud ia i Priodas Pum Mil. Mae rhaid ni gael help i ofyn y cwestiwn yma, dwi'n meddwl. Oes. Ond ddim di gwisgo fel la. O, allai cadw'r goggles? Na. Na. Mi oedd Tom wedi cysylltu efo ni, efo syniad bod o'n mynd i fynd â Charlotte fyny mewn hofrennydd. A oedd o'n mynd i ofyn thi brodi fo, a hynny drwy sgwennu ar y cae uwch ben culen ucha neu di brodi fi. Pwy da bod hyn yn syniad da? Thomas. Ia. Ia, diolch yn gwneud eto, ia, typical. A mae Abersoch yn edrych yn basif hefyd. O'n i wedi dweud wrth Charlotte bod fi wedi organisio surprise iddi at i penblwydd. Dwi'n meddwl oedd hi reit sioct bod na dyna beth o'n i'n neud. Perffaith. Oh my god. Charlotte! Oh my god. Yes! Mae nain a taid y pob yna. Dwi'n gweld ni. Y cwestiwn mawr wedyn oedd, ydy hi'n mynd i ddeud ie i ni? Okay, let's go. Go. Oh my god. Mae Thomas di gofyn i'n cwestiwn i ti. Da ni eisiau gofyn un arall. Neu di wneud Priodas Pum Mil? Yes! Sorry, gyfarchiad!